Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District BJP na Garib Kalyan Sammelan rungmihaira. Manipur li palm oil lingkasang masangla haophok haora. Armed Forces li zangkhavai Agnipath scheme haophok haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paowui maisa ina nganā ngarumsa. BJP na Central Sorkar kathānwui zingkum 8 kakachung machut sāda Garib Kalyan Sammelan khamayon rani Ukhrul District nala rungmihaira. Ukhrul Town Hall li kazipta rani chili Hill Areas Committee wui Chairman Dinganlung Dibu Kanmei na maso sāda kazang. Former Deputy Speaker MLA sākazā MK Presho Shimray na Functional President sāmi kala 43 Phungyar wui BJP ex MLA candidate Hopingson Shimray na khayao sāda vāngarumma. Dibu Gangmei na khamatuili kahāng democracy hakmeikap kachili, party hakmeikap kachiwui members kasā hi mahailāka. Ithumwui alungli ngatei khangarok china ngazan khavai masāhaila compromise sākapai sālaga ningrin akhawui alungli zatvāsa da Gangmei na hāngsanga. Yarui ningaina kazat democracy li shanaobingwui khamataiya khangasā election hili theikakhui eina ngasoda zatvākida khalei party wui shongza hilila yaruiwui phākhavai machukta mangā vāngasaksa kaji hi hānga. Kala kathānabingli katommida peace talk wui solution hi kaphā chingri kahai eina khuirāpai khavai sāsa da Gangmei na hānga. ADC election maramli paomeibingna ngahānda Dibu Gangmei na kahāng official chishat khami mashokranga kha rida CM na hāngkahai rākhara pi maningkha tāthara ha li sāra kaji chimana da Dibu na hānga. District Council hi delimitation rāpharaga kharewui thāda sāraga maong kathar eina sāra khala da khangahānli Gangmei na ngahānkakā aruirui khikha mahāngrarmana. CM wui wisdom sorkarwui pāngli leiya kaji hānga. Kala Minister Letpao Haokip na hāngkahai thāda District Council empower sākhavai athumna marlāk eina hotnada lei kaji Dibu Gangmei na hānga. Article 371C Indo-Naga chān ngazek hikathāwui maram hi tarākhana pheisin sāda matuihaira kaji hāngda Nagawui ngakheikhang kahai thotchan ngashan kala Nagawui position hi Modi wui kathān alungli BJP sorkarna recognize sākhamina kala framework la BJP sorkarna khuirākhamina da BJP na credit khuirāna kajila Dibu Gangmei na hāngsanga. La Naga legislature sāda ain kashura India wui ruchumnao sāda chingri kahai hi katom phalungra kaji hi hānga. Election marāranglakha maram chi marlāk eina matuihailaga election wui thiliva mamatuileng kaji leida lei kajila hānga. Kha BJP va maram hina pheisin sālaga election kakhuika kaji maningla election li yuilaga maram hili yangsangmiga katommiga kajina da Dibu Gangmei na hānga. Kha naoda paomeina ADC Bill 2021 wui status khangahānli HAC chairman china ngaririk kahai ngahānkakā mamithu. Ithumwui yaruipānli core issues mayangsangla aruiruiwui vang marlāk eina kazat mob leader darkar masāmana kaji hāngda hakkhameiya amahā theivāda thanvāki kaji kathāna darkar sāya. Yangmaso shaiza kala rishang keishing kathā kaphā kathāna kashok darkar sāhaira kajila Gangmei na hānga. MK Presho na khamatuili Modi na thānda 2014 wui eina aja BJP sorkarna apong ngatateida semmi kahai kala sāda khalei chili phei chitheiya kala sorkar hi kharā eina law and order, youths bing, kachamnaobing, lui khavānaobing, health hikathāthā lila ngavengsang khamei apongla khuirāmihaira da Presho na hānga. MLA election li mayuisālala lungkasang mashimān ngasakla aja ADC wui election hili revive sāluishitda maikhayā samphang khavai sāsa kajila hāngsanga. Khanuithot shimān mamānda khalei hi theilaga ithumwui future maleithura kaji hāngda CM wui war on drugs sāda khalei chi saikorawui ot ngarutna da khuilaga nisha ari arai hikathāwui lungli shimit khavai hotnāsa da Presho na hānga. Saikora Varewui khangarān leiya kaji hāngda MLA li kongluihailala ADC wui intending candidates bingna rāngarumda khalei hi khangmathotmida khalei shānkhuiya. Khokkha sāda nganingkāluishit khavai sāsa da MK Presho na hānga. Hopingson A Shimray nala matuida BJP government na ruling rākakhuiwui ringphā kasang hi kazing rorolaga hamkashok thāya kaji hānga. BJP na sorkar kaphung hili kharing kharakli law and order li kala apong ngatateida li ringphāsangdalei kaji hānga. Rani chili BJP ADC intending candidates bing, BJP wui kathānabing, members bing kala khararnao sanbingna Rani chili vāzanga. Manipurli palm oil lingkasang masāngla haophok haora da leidalei. Aya Imphalli palm oil cultivation promote kasā National Workshop akha rungda maram hi Chief Minister N Biren Singhna Rani chili kahāngna. Kha palm oil wui kashi kaphā maram mathālāk eina ngasan phalungra kajila CM na hānga. Palm oil vākasang eina ngalei zakshisang haora kaji ningkakharikli ngahānkakā sāda palm oil na ngaleili masāzimana kaji hi scientifically proven facts na da CM Biren Singhna hānga. Palm oil lingsangakha ngalei chili khikha makharluimara kajila mamashungmana kaji hi hāngda palm oil li ngasoda kehom, coffee kathāla lingsangpai da CM na hānga. Palm oil cultivation wui vang state hiwui district tharukli ngalei 66,652 hectares machut khuida apam kaikhaliva lingsangphok kahaina da hānga. Manipurli palm oil plantation haophok haora da 2020 kum ngaphei kachāngwui eina project tharkat kākahaina. Yaruiwui ningli palm oil plantation hina sāzara kaji leikahaiwui vang project chi mathālāk eina masāla ngasonna kahaina da CM Biren na hānga. Oil palm cultivation wui vang 66,652 hectares yangkahai chi Imphal West li 14,516 hectares, Thoubal li 18,475 hectares, Bishnupur li 10,389 hectares, Churachandpur li 11,662 hectares, Chandel li 6,803 hectares kala Ukhrul wui 4,808 hectares zangdalei. Palm oil lingkasang hina ngaleili masāzimana da CM na hāngmangmada environmentalist tarākhanava mamayāngailākla leidalei. Oil palm lingkasang china ngazanlāk eina leida khalei ecology, biodiversity hotspot wui vang makaphā ngasāra, tribe naobingwui kharar ngahong shimānmira kajiwui ningkakharik leiya. Kala Indonesia, Malaysia, African ngalei kathāli palm oil lingkasangna environment li sākazat theikakhuila leiya da environmentalist bingna hānga. North Eastern States hi Indo-Burma biodiversity hotspot li zanga, kala apam hili wonyur 800 kāda khalei ngachaili akhum 35va shimānnai leida khaleina. Sāyur vāyur 2,200 leida khalei chi akhum 24 shimānnai leidalei. Hikathā hi machuklaga oil palm lingkasang china North East India wui shānglāk kahai won shivar sāyur vāyurli sāzara da athumna hānga. Palm oil lingra da khalei hi National Edible Oil Mission oil palm wui azingli kharāna kala scheme china kharar ngahong yaitekki kaji phaningda thingrong lingsangra jiakha apam hili kachā leisā phalungki kaji thingrong yur lingsang khavai sālu kaji chi environmentalist bingna hānga. Oil palm hiva leisā phalung kaji yur maningmada ithumwui ngaleili ungkhaling tharan china ecosystem kala wildlife li sāzara kaji hi hānga. Armed Forces li otram ngatha khavai youth bing vang Agnipath kaho recruitment scheme Union Cabinet na mayāmihaira. Scheme chiwui vang kapangkakhuibingli Agniveers hora, kala athumna Armed Forces li zingkum mati otram khangatha samphangra da hānga. Agnipath hiwui mang eina yaron ngalā Armed Forces li zangkhui khavai apong khami eina ngasoda Indian Armed Forces li khanuithotwui khamaling chi khuirā khavai kala khanuithot aruihonwui akap akai technology kathemna Armed Forces li zangranu kaji kasāna da hānga. Policy li zatna phok kahaiya Agniveers li kachāngchāngwui ngalangman risk eina hardship allowances la mira kala zingkum mati kapai eina Agniveers bing chili Seva Nidhi package mira. Chili athumna zingkum mati otram ngathami kahaiwui sāman atar zanglaga mira da hānga. Seva Nidhi chili khashina income tax la maparmara, kha gratuity eina pensionary benefits va maleimara. Agniveers bing china Indian Armed Forces li zanglaga eina tangda non-contributory life insurance cover lupā lakh 48 kadawui mira. Agniveers bingna Armed Forces li zangda tamkhui kahaiwui machut chitheida certificate la mira. Seva Nidhi wui eina lupā lakh 11 khalangda samphang sāra kala china khanuithotbingwui ningrin khangatanli khangachon sāra da hānga. Agniveer kaikha Armed Forces wui regular cadre sāda kapangkhui kahaibingva teomeikapta zingkum 15 otram ngathava phalungra da hānga. Agnipath kaho recruitment scheme wui Agniveer sākhavai kakapang All India All Class eina zatra kala scheme chi zingkum 17 tangkhaiwui eina haophoklaga zingkum 21 bingwui vangna. KTL Excel High School li katam zingkum 12 nao Castel Igro Riphungli zakmai makatheinaona tukthui khavai kasāli makhamayā phongshokda aya Association of Recognized Schools Ukhrul District na makhok khami protest rally zathaira. Rally kazat chili Ukhrul District wui worshim 17 na sharuk katamnao 2000 lāngdana sharuk khui. Igro riphungli tukthui khavai kasāwui otshot maram chitheida Association of Recognized Schools Ukhrul District na Manipur wui Education Minister li memorandum misanghaira. Otshot china katamnaobing avava kala yaruili khangachee khangachā khuirāmihaira kaji hāngda khayonabing chili thakta tukkhuimilu. Katamnaobingli chikathā kala kala kashi mashokmara kaji ensure sāmilu kala Igro riphungwui medical care li yangsangmilu da pohaira. Igro riphungli achahon tarik 1 thang ngazin pung 4 shikhali zakmai makathei mayarnao phangāna tukthuilaga Bora khaoli sanglaga yāmguili leikasāna. Naoshinao tukthui khavai kasā otshot chili Hill District Private Schools Association Manipur nala condemn sāhaira. Micham miram makhaning otsak hi makasāluiyaranu kaji hāngda yangsangranbingna kathākwui lungli khayonabing chili tukkhuimilu kaji hi association chinala pohaira. Hill Districts Private Schools Association Manipur na Association of Recognized Schools Ukhrul District li kakatom chitheida kasaka atam hitharan ning wuklung ngarumda lei kajila phongshoka. Ajakumwui Assam Women Entrepreneurs Award samkaphangli Tangkhulnaola zangda Tangkhul entrepreneurs bingna ringkaphā maikhayā phongshok haira. Ukhrul leisakli ot mangā mathālāk eina khuida khalei Shirin Products wui akhavaiva Yangmila zimikli Mon Pokhila Assam wui eina award chi mihaira. Award chi achahon tarik 11 thang mikashokna. Yangmila zimikna award samkaphangwui vang sokhangai phongshokda zimikwui ot mangā vāmeiranu kaji hi Tangkhul Entrepreneurs Association wui Publicity and Information Secretary Derson Khansuna chānpao mirāya. Shirin Products yangsangmida khaleiva Yangmila zimik hi Entrepreneurs of the Year Micro Vijayalakshmi Das Entrepreneurship Award 2021 da samkaphang kahai entrepreneur akhana. Zatvāki kaji zimikwui ot mangāli kakatom sāda ana semshokda khalei kashak kazā loshai mingaroksa kala Tangkhulli hikathā chungmeishok khavai khokkha sāda katom michingsada association china hāngchiphuna. Indo-Naga political issue wui vang shongza zatda khalei hili ningkathar eina ot kasāmilu da Naga Students Federation, NSF na India sorkarli ngakao haira. Maram hi NSF na Prime Minister li kapivāda India sorkarwui agencies ngatateidana khangakai, khangakā khuirā khavai ara shikachin maramli hāngvāya. NSF na hānga, India wui ningkhān samkaphang eina haophokda zingkum 75 Naga homeland militarize sālaga rāhaira. Ceasefire kala chingri kahai chān khangazekla leihaira. La peaceful solutions wui vang nada agreements, accords na chingri kahai pa maningla rot khamarat khuirā khamila theikhui haira da NSF na hānga. British colonials na Naga ngaleiwui eina zatthui ngashida India na sāshimeithui kaji ainbing Armed Forces Special Powers Act 1958 li parda china mikumowui mashunli matung makānda rāhaira. Khayon makhalei Naganaobingwui tungli shichin ngui khavai act sāda leida lei kaji hi NSF na hānga. Angret hi theilaga colonial force eina Indian states mati international ngalei khanida ngakaimi kahaili leida khalei Naga youths wui ningrin kala katamnao longwui minganing sāda Naga Students Federation hithāda ngaririk haingaiya kaja angret zakshida khalei hi India sorkarwui ning makatharwui vang eina rākashokna da Federation china PM li kapivā haira. Kala aruila India sorkarna commitment mikahai chi khayā mashipaishina kaji ningkakharik leiya da hānga. Kala Naganaobingwui mashun khayā ngākkhammida India sorkarwui ningkathar chitheilu. Yarui ning eina kazat hakmeikap kaja akhawui akhoka sāda PM na Naga ngaleili kaponga chingri kahai kala mashun chi khuirāmira kaji Naga khanuithotna shitkasang leiya kaji hi hāngda chān kazek zatda khalei hili ningyāng tongda khayangsang mihaolu kaji hi Naga Students Federation na PM li kapivā haira. Kangpokpi District Police bingna ot mathāda kasāli ningyāng kaungwui vang CM Birenna sāman lupā lakh 10 mihaira. Operation khanili Kangpokpi Police na lupā 58.95 crore man kadawui nisha ari tukkakhuiwui vang police personnel thumrāli sāman chi khamina. CM Biren Singh na kahāng Kangpokpi District Police na kharam eina makhu kachāng heroin kg 4 lāngda international leinganongli lupā crore 58 lāngki kajiwui nisha ari tukkhuida ot mangā china police force saikorawui vang shitkasang ningkahak mataisang khami ngasāya da CM Biren Singh na ningyāng kaung phongshoka. Districts kateili Manipur Police na ot sāda khalei chiwui vangla mayālāka kala athumliva ot kasā athishurda sāman rārāsāra da Singh na hānga. Kangpokpi District Police personnel thumrāli sāman khayao rani chili Manipur DGP B Dongjel, IPGs bing police officials akhokabing vāzanga. Achahon tarik 10 thangla nisha lei kasānao akhali Kangpokpi Police na tukhui. Mipā chi Kalapahar opposite National Highway 2 li zatkasāna. Police na tukhuida rika khari eina Senapati District wui mi ngasāsai, ana heroin number 4 kg 3 kananai garili phungzatsai. Nisha ri chi Churachandpur District wui eina vākakhuina da mipā china kahāng eina police na yunvāda chilila heroin haikasā tukhuihaira. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Rākhara zingkum akha tangkhaiwui alungli sorkar ot sākhavai mi lakh 10 khuisangra da leidalei. Maram chi PM Narendra Modi na hāngda mission mode eina recruit sākida sorkarwui departments eina ministries binglila hāngser haira. PM Modi na chiza khami chi sorkar departments eina ministries wui human resources angret kathāda leili khala review kasā eina kharāna da Prime Minister's Office na hānga. Rajya Sabha na kachithei athishurda 2020 kumwui mayo kachāng atamli central sorkar departments wui otpam lakh 87 kada hāngkasāna. Mission mode eina mi lakh 10 recruit sālu da PM na chizami kahai chi Home and Cooperation Union Minister Amit Shah na ningkashi mayākhangai phongshoka kala chiwui vang ngarānkahai haophok haora da hānga. Latluida chiwui khamataiya paobing. Ukhrul District BJP na Garib Kalyan Sammelan rungmihaira. Manipur li palm oil lingkasang masangla haophok haora. Armed Forces li zangkhavai Agnipath scheme haophok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.